wa umaro kireja MCA warwire rwarera Peter MUTUMA Kalembe NORITIE ngwataniro guchokera kiria gwati mbaru BAWE na bangabana KAWIRA Mwangaza ariuga ni kwithiritwe na guchokaniria kwa migambo gatigati kanteri jichio ijiri untu buria butibui ende ugano AGEETA na MBERE gucunka uritingugi bwa thirikari angabana KAWIRA gutigira guntu kunthe Meru kuri na witi na mbere uria kubatere. Kelvin Kimathi na aranirite nawe na atutumira riboti iji. Nyuma ya ntitikano kujirwa atiatika kariba morirorera bamubaki wa tambaru MCO atene ntiru Peter MUTUMA Kalembe kiri usunku na thirikari ya kaunti ya Meru na bange bai mumeneria riutha MCO yo atene Ontario kiri bukonie bu kiri ya karibao lakini na kwa nteko ndaruire scenario ndironere etimu re kiro jane jenge kana bechoka iria reke nitabia yeburu kamburombe ndinyietie babu bya buna bingo geburiterwe na tumeni antu barabo kumenye bo bombo gutuma oni nyabo antuma ntekinya antumo buru no tenombo bakuthikirwa kinya nini ngugia ko igutetera Meru County nikenda Meru County yonde yumba kuthikirika na buruire rorera reka nina tuchiacha twantura tundu atwantura kwatanire ine MCA wenu kwatanire ina ngavana wenu kwatanire ina mundu wonge kethai bugwiterwa ngugia ko ikuona ngugi buriteri itsachagwa netena ine problem so ampere timu yakwa ya iria barachokanirie na timu iria ngi tekeni kwa antu banthu tekeni barabaruma na abuna ndebo kumara nabwe bokatinda kuchokaniria tekaneni na story uburu ndikuona ina maana kabisa ndina mai plan ya governor wetu taka unindi tige siasa i plan ya governor wetu ko goro Mwangaza kenda ndemo gwita ku murika ithima biria ndemo ndaina ndemo meta ku murika kula ikwachie thithe to shonde ndina manta tu chondi chombejete koja kubumburira na ndikenda woni nkuchwa mbeja ruire tuchokanirie na kithenji ni MCA okwa na kwa unareka nonwe na itanguge miaka egwe 5 ekinye thira yekore yore kwethirire tukamakirwa na kumani abu Kalembe kirebo bashumaniritie buru mukinyira nthi ondira shomitio shunku na mirandi mwanya ya thirikari oye ya county ya Meru na boka ya kuigwa na butita korwa bioria ito nyamburombe no ndotiro tukakira utyo tukare ko buria bioria aneni mpale tekalulubu meobicine ya thirikari yetu county no ndo bore thirikari bore officine yetu county Kalembe akoria bioria tuko na muthenya na birango expect guchokerwa bioria ti antu baturenwa bero beta bachokeria Kalembe beta kuanga kwaria nteto itebugi ile itekoma gutethia antu mkologi Kalembe no atite na mbere burukolo ta thirikari ya county ya Meru runguru anga vana Faith KAWIRA Mwangaza muno kiri witingwe maturene ndikuronga mandabura mandu ja ndawa ira ma box jatano tara je ikagwa utuntu bubweru buthithitwe bura buthithitwe igwa sembo makato njaya jajukua mbicha kenda bona mbicha ere ndawa but today everybody kakurira kiuga na hospitali chonde utindawa bakuona so there is nothing which has changed na expert bayenia au mara au akwaria ma utindawa chembi chema hospitali na kimbox kimoketha wakinambio kiboke mwe taka ndikumara ndauga mandu ja misuse of money control of budget na raumirerwa au ndene Meru almost 240 something million ile yanto cash were aga cash mundu akinenkairwa bobo kuiwa na ubagwita kwenda kuleta ndwaro ire baibo ghost waka so nukona mandu ya yonde goni para yende ndene ya Meru utundu bumwe bukararua kana undu bumwe bwithirwa kinyanga bana wengo ari umara akauga ima mandu yo jaleo kaba kwenda guchuma baitethi kana kuthithwa nkuruki Kiripotera Weru TV kumaburi mbita wa Kelvin Kimathi.